Kamu pernah lihat petir nyambar, tapi kenapa suaranya selalu telat? Ternyata jawabannya mind-blowing. Cahaya dari petir melesat secepat 300.000 km per detik, tapi suara guntur cuma 343 meter per detik. Artinya, cahaya 874 kali lebih cepat dari suara. Makanya kalau kamu lihat petir dulu, baru dengar guntur 3 detik kemudian, itu artinya petir menyambar sekitar 1 kilometer dari tempatmu berdiri. Mulai sekarang, kamu bisa ngukur jarak petir cuma pakai telinga. Jangan lupa like, komen, dan subscribe untuk info menarik lainnya.